Malawi Today. Moni ya Malawi kulikonse kumene muli. Ine dzina langa ndine Sizwe. Ndikulankhulira kuchoka pa group la Mkondo wa Ngoni. Kuchokera kuno kunchewu. Patenga nthawi ndithu Amalawi tisanalankhulane. Kumano pano tiyamba kulankhulirani kuti tonse m'dziko muno tiyendere pamodzi. Choyambirira ndikufuna ndithokoze President athu Professor Arthur Peter Mutharika pa miyezi yawo itatu imene tsopano akwanitsa masiku 100 pa zimene iwo adalonjeza mwa zina taziona. Sukulu ya ulere tayiona. Analonjeza kuti Malawi palibe amene adafe ndi njala ngati iwowa atalowa mboma titawasankhazo taziona. Ena ndi aja makamba kulirira kuboma kuti agule chimanga pamene bomalo lidafotokoza bwino momveka kuti kwa amene muli ndi chakudya khomo lotsekula tagulitseni kuboma chifukwa muluza pa mitengo imene inu mukuganiza kuti mukhoza kudzagulitsa chimanga chanu. Chifukwa chimangachi ngati thumba lili pa 50,000 pompano tiyamba kugulitsa 20,000. Izi zaboma adanena koma anthu adanyalanyaza. Ndero udabwaso anthu omwe wonyalanyazawo apita kuboma kakugoda kuti ayi tiguleni chimanga chabwino chisanafike pa 20,000. Uku ndikuganiza kopanda nzeru, kuganiza kusafunira anzanu zabwino. Ngati boma lalamula tiyenera kuti timvere chimene boma lanena. Chifukwa boma likalamula silimangolamula chinthu lisanayang'ane malamulo a dziko. Ayi, ziganizo za boma zikamachitika amambaona kaye malamulo kuti zimene tikufuna tipangezi, zimene tikufuna tauza anthuzi ku malamulo a dziko zikuti chani, zikutilola kapena ayi. Ngati zinthu zija zikuwalola mpamene mumaona boma likubwera ndi ziganizo zoterozo. Kuti ngakhale mutapita ku khoti kukadandaula, akhoti amakhala ataona kale malamulo. Ndi chifukwa nkhani ngati zimenezo mumaona ngati kuti boma silikumva madandaulo anu, koma ayi pamakhala zokuti abomawo adaona kale malamulo a dziko pa ziganizo zimene angapereke ku dziko. Lero ndikufuna ndilankhule nkhani yokhudzana ndi kaperekedwe ka msonkho katsopano kamene kakuyamba pa 1 February. Ine ngati Sizwe pano pa Mkondo wa Ngoni ndikugwirizana nazo mwanthunthu, ndipo ndikuti zikomo kwambiri AMRA pa chiganizo chimene mwabweretsachi. Tsopano chitithandiza kudziwa pamene anzathu ali wochita business padayambira chuma chawo. Zitithandiza kudziwa katundu amene ali naye mu shopu mwawomo. Zitithandiza kudziwa ndalama zimene amakasiya ku makaunti awo. Dziko la Malawi laberedwa ndalama zambiri mu njira zosadziwa kuti kodi anthu apanga business iwa chuma chawo chidachokera pati, mpamba wawo udachokera pati. Tikamayenda timangosira kuti anzathu, anzathu, koma sitidziwa. Palibe amene angadziwe. Ineyo sindingadziwe ngati Sizwe, koma aboma okha akuyenera kuti azidziwa. Sikuti mukaulula
zamene munapezera mpamba wanu ndekuti so asiziwadziwa. Hayi, izi zingotsala mu masystem, makompyuta aboma. Komanso zinthu zimene zilithandiza makamaka kuona kufufuza anthu amene adatenga ngongole, chifukwa ena adamba business ndi ndalama zimene adatenga mbuyomu za ngongole za nkhani komatu mpakana pano ndalama zisanabweze. Mukaona anthu ena kubwera kunjaku kumadzalimbana ndi lamulo limene la MRA lakonza, mudziwe kuna kuti anthu adapeza chuma chawo, mipamba yawo mu njira zolakwika. Chifukwa amene adapeza chuma chake, business yake mu njira yabwino, kandalephera kufotokoza mmene adayambira business yake. Ine ndidalima soya chilali chaka chakuti ndidagulitsa, ndidayamba business yanga iyi ndinamba business kwa zaka ziwiri zitatu, ndasintha namba business iyi. Panopa ndikupanga izi, katundu amene ndili naye ndi uyu, ndalama zanga zimene zilipo ndi izi. Chovuta ndi chani? Koma inu hayi mukufuna mulimbane ndi lamulo, mukufuna mupite pa nsewu, mukufuna mupange iziti, kukana kungodzifotokozera. What is that? Pamene tsopano tikudabwa kuti kodi mwati ndalama zimene iwo ali nazozi nzabwinobwino. Tidziwiratu pamenepa chifukwa enanu munamba business, ndalamazo si zanu yayi, nzanthu andale amada kupatsani kuti mudzipanga business, kubisalira kwa inuyo kuti iwo asamadziwike kuti ndalamazo nzawo. Mpamene ndalamazo nzanthu ena akandale adasiya manja mwanu, boma lufuna lidziwe business imeneyo idayambira pati. Izi zilithandiza Malawi ngakhale kufufuza pamene chuma chathu chinaberedwera m'dziko muno. Ekhaya amene zikumuwawa, ekhaya amene sagwirizana ndi lamulo limeneli, ndi ekhayo amene akudziwa kuti iyeyo chuma chake, mpamba wake sadaupeze mu njira yabwino. Ndikukhulupirira kuti kukhala ma press briefing ku mabungwe osiyanasiyana kukambapo za chiganizo zimenezi. Inde ena amene adalandira ndalama za anthu andale akagula mabungwe kuti ayankhulire, koma sizitheka. Pawani mufune musafune, tisaine mafomu, tidziwe kuti business yanu chiyambi chake chidayambira pati. Chifukwa nzosatheka munthu 2-3 months kuyamba business, nthawi yomweyo akuti ali ndi matraki 40, nthawi yomweyo akuti ali ma filling station 10, nthawi yomweyo ndalama zake azitenga kuti. Kula anthu andale amene akubisalira ma business, anthu amenewa. Kula anthu andale amene asiya ndalama zawo kwa anthu amenewa. Ndetu fanda kutsimikizana Malawi kuti ulendo uno ndi wa New Malawi. Mukamva kuti nkulukuta moyo, ndi nkulukuta moyo basi. Ndipo tikuonetsetsa ife kuna kuti zimene zili za ubwino kwa Malawi, tikudziwa kuti zili ndi ubwino kwa Malawi, zigwire ntchito. Chifukwa malamulo amenewa amalawi kumudziko mmamidzimu alibe nazo ntchito. Chifukwa chimene amachidziwa anthu akumudzi nkuwapatsa chakudya, nkuwapatsa fereleza, azidya mumasuka, azitenga ndalama zawo nkumakagula ni masopo, kumakagula ni michere, kumakagula machesi, koma iwowa azidya. Chifukwa iwowa amangodziwa kungolima kumudzi, ngarama rapeza ndalama ndekuti alima. Ndakalima amakagula inu nomwe, komano inu yono tikugula nini kuti mufikane pamene mulipa papa ndalama zake zinachokera pake. Mpamene boma lufuna lidziwe. Ndipo anthu ambiri zapweteka mtima, ziyalawa zedi, ndipo zikwaweni zenizeni. Ndipo ifa unkondo sitilola ngati pali mabungwe ena akonzeka kupanga mademo, ife tikumana nawo pansi pomwepo, tithana nawo. Zomabera Malawi ndalama zawo zithe. Tikufuna chuma chimene chidasowa mu njira ngati zimenezo chibwerere mboma.
ino aemwale amene mwatenga kalata nkuti mukaonekenso madandaulo anthu pasapezeke chiganizo chonena kuti akuti mwakuti ngati akufuna apite ku khoti chifukwa mapanga zimenezi kuona malamulo ndipo malamulo amene munaonawo ndi amene akavomerezeni kuti ya chiganizo chipitirire ikugwiranitu palibe kuthawa mdziko muno ngati mukufuna samutsani business yanu pitani kwina kwake mukachite dziko lina lake muli free koma munthu wokuti azilimba ndi malamulo amene malamulo ali ndi phindu kwa Malawi chifukwa choti iye akupeza zinthu zakezo munjira zolakwika walemera munjira zolakwika ndi azikalimbana ndi malamulo abwino sizitheka ayi sizitheka. Chachiwiri ndikufuna ndiyankhule ku bungwe lathu labwino bungwe limene layendetsa zisankho zokomera Malawi mchaka chatha chija bungwe la MEC tonse Malawi tikudziwa kuti bungweli kumene lidachokera ndi ku Blantyre. Bungweli lili ndi maofisi awo ku Blantyre. Bungwe ili ndila ife ya Malawi nde sizikuyenera kuti wina wake akanene kuti ayi bungwe lisabwerere kumene lidachokera. Ndikupatsani chitsanzo cha m'Bible. Panali banja lina limene linali ndi ana awiri. Makolo awo ana amene wadapatsa chuma kuwagawaniza. Winayo adagwiritsa bwino ntchito ndalama zake, winayo adachoka pamudzipo nakadya chuma chake ku dziko lakutali. Atachoka kumene kuja atadya chuma chake madakumbukira kuti ine tungakhale ndadya chuma changachi koma kwathu sikuno ndibwererenso kwa atate anga kumene adachokera adabadwira. Ndipo kumene kuja atafika makolo akewo adasangalala kuti mwana wanga wolowelera uja watani kuti wafika. Kusonyeza kuti kholo silimapuma bwino za mwana wolowelera. Ankaganizabe kuti kodi mwana wathu ali kuti koma adzabwera ngakhale akaononga chuma chake kumene koma anabwerera kwa atate ake. Chimene ndikufuna nene nchonena kuti MEC mukuononga chuma kulilongwe chifukwa manyumba amene mukhala kumeneko mukulipira ndi misonkho ya Malawi. Mwaononga ndalama zingati ku malenti koma ngakhale murononga ndalama zanu za mtundu wanji kumeneko muli ndi nyumba yanu imene munabadwira ndi ku Blantyre. Pavute pasavute mwina kuti mubwere kwa kholo lanu kumene mudachokera ngakhale murononga chuma cha mtundu wanji ngakhale murononga chuma cha mtundu wanji kulilongwe mukuyenera kuti mubwerere kwa atate anu a Blantyre. Ndi kwanu ndithu nkumene munabadwira. Mukakamiranji ku dziko lokuti silanu kudera loti simunabadwireko koma mukuonongako chuma. Tiganizire bwino pamenepo. MEC ikuyenera kuti ibwerere kumene inabadwira chifukwa kulilongwe kumene liko ili pa lenti. Ife a Malawi sitikwanitsa kulipira lenti pamene tili ndi nyumba yathu. Chilichonse chili kumene kucha, madzi ali kumene kucha, manyumba anthu ogwira ntchito ku MEC ali kumene kucha. Choma kavutikira nkumakhala pa lenti nchani. Izi zikungoonetseratu kuti alipo ena ake amene adasainira makontrakt ena ake ku nyumba zimene akukhala a MEC pakali pano ndi andale akudyererabe kumeneko. Ndakufuna kuti azidyererabe kumeneko kumarobo madera azindikira kuti kunali akuluakulu ena andale amene apereka manyumba amenewa akugawana mashare kumeneko MEC ikamalipira.
lenti tikuti nthawi iyi yatha. Ameki bwererani memudachokera, muli ndi nyumba, muli china chilichonse, kumene mudabadwira. Ine Sizwe pano pa Unkondo wa Ngoni ndilekeze pamenepo. Tikhale tikukumbutsanabe zina ndi zina, kulankhula kuwunikira na Malawi za ubwino pamene malamulo ena anyuwani akukonzedwa ofuna kusintha dziko lino kuti likhale lokomera aliyense. Ine Sizwe pano pa Unkondo wa Ngoni. Niyabonga.